sunttan, Na'aa sunttan, Xillo Ayyaanan, issi Xoossan ammanoos. Aawaan, Na'aan, Xillo Ayyaanan, issi Xoossan ammanirayti ammanettirayti ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያን አማኖ ወጋ ካልዛይቲ ክርስቲያኔቲ ኢትዮጵያ እንድዛይቲ አፍሪካ እንድዛይቲ ኦሮፓ እንድዛይቲ ኡባይካ አይመላ ጋምኢዴቲ ሀሳቶ ኡባይካ አይመላ ጋትሲዴቲ ያጋዳ ጾሳ kiyatetsaanne geeshsha aayo maarami gaannatetsan hachi qasse intenera gaagganaas giigettara yaadissi giigettara hayssa yiday taani astamaare sabaake Dabbebe Dangaro Danqa geetettayssi taanara qasseka prograama qaraxido gam''anay nuuni ubbay uloppe loythiri siiqiza nu isha daaqone Jinolereshe Beqqele geetetteessi nunara inte prograamiza wursuthu gakkanaw kaallana mala Godaa sunthan geeshsha aaye maarami sunthan erisayssi kaallite Xoossay nunara ubbaara do. Hayssa gidiza saate ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያኔን ay miishanetti dodize ay oosetti dodize yaagizayssa erisanaassinne qasseka ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያኔ geeshsha sinodoosey zine gimboote aginan usuppunan sibsiba woy qasseka duullata doommirinne gimboote 20 qamman gakkanaw sibsiba sabasabettiri woy duullata shiiqidi giigidessi giigido qasseka ay ooththidee qasseka addise bonchota woy qasseka lo'o miishata ay ooththidee ay ooththidee yaagizayssa qasse intessi giigettaranne ekkada yadissi hayssa qasseka ubbay inte kaalliri eririnne Xoossaa qaalan ufayettirinne geeshsha aawata Xoossaw neeni minthetha yaagirinne saanaa mala yaagaadda intena erisayssi kaallite. Xoossay maaddin zine gimboote aginan usuppuna doommira duullatay woy qasseka sibsebay woy heedzdzanthora shiiqo gizayssi giigidessi hayssa shiiqizasan ay gido giikko geeshsha sinodoosey ቤተ ክርስቲያና loythiri naaganaassinne ii qasseka ቤተ ክርስቲያና ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያና minthanaassinne yaagirinne karen diza phaaphaaseti ii qasseka Itoophiyan diza phaaphaaseti mule shiiqiri duullatida. Duullatiza saate qasseka ay gido yaagizaa gidikko 3 laythaa laythan መንበር ፓትርያርክ ጠቅላይ ቤተ ክህነትስነ qasseka geeshsha sinodosissinne woy qasseka geeshsha aawati doorettidayssi erettidi dees. Hayssi erettidi dizayssi ayge yaagizaa gidikko hayssa duullata bolla geeshsha abune Abrahaamenti 3 laythi gakkanaw ኢትዮጵያ dera loythidi aawatethan heemmidayssa erisidi ha'i qasseka eeta laythay woy qasseka eeta henthazi giigin eeta qasseka ente ha'i gam''ite yaagirinne kaalliza saate qasseka geeshsha abune Abrahaamenta bootan ሃይማኖቴ aawata manqo dure giiri shaakkonta aawata ubbay nuuni dosiza geeshsha abune Sawuroosenta ደቡብ ምዕራብ ሸዋ ሀገረ ስብከትስነ ሸገር ሀገረ ስብከትስ ቀሰካ መስኬ ዮዙና መድኃኔዓለም ቤተ ክርስቲያን ገዳመስ ዋና አላፌ geetettidi dizayta ha'i qasseka eeta oysanta ubbaa oykkidinne ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያን መንበር ፓትርያርክ ጠቅላይ ቤተ ክህነት 3 laythi gakkana aawatethan loythiri heemmana mala yaagirinne geeshsha phaaphaaseti doorida. Hayssi qasseka nuna ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያን asaa ubbaaka galataa hombocisizayssa woy qasseka ufayssizayssa eetassi qasseka Xoossay wostano yaagiri nuuni maanya'ana woy qoppana koshshize giikko lo'o agilgiloota lo'o ooso laythaa Xoossay ootho yaagirinne geeshsha abune Sawuroosenta millen eqqidinne ሃይማኖተ goobata nu aawata geeshshata minthethanaw woy qasseka minnite yaagirinne eetappe aawatetha zora ekkirinne eetara daana mala ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያን ታማርሱ wogan hayssa taanikka na'atetha qaalan ersays. Kaalliza saate qasseka wostiro yaagizaadikko geeshsha sinodoosey nu aawata siiqo aawata ammano goobata gita aawata geeshsha abune Dosqoroosenta qasseka geeshsha sinodoosessi waanna xaafe ooththidi doorida. 3 laythi gakkanaw qasse geeshsha abune Sawuroosentaranne geeshsha abune Dosqoroosentara hayssafe sinthanka geeshsha abune Dosqoroosenti ስራ አስኪያጅ gidin geeshsha abune Sawuroosenti waanna xaafe gidin ooththida ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያን addafe loythidi ufayssida. Hayssi nuna ubbataka ufayssizayssa deenne yaagido erisiza saate hayssa na'u geeshsha bonchcho aawata gaagoy ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያንስ issifetethaanne qasseka gitatetha ehenayssa yaagirinne ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያን geeshsha aawati ammanettida. Heezzanthora qasseka wostido yaagiza gidikko Geeshsha Abune Hiraaqoosenta Hadiyanne Silxe agere sibkete liqe ጳጳስ geetettidi dizayta Addis Ababa agere sibketes qasseka heezzanthora heedzdzu laythi gakkanaassi Geeshsha Abune Hiraaqoosenti ammano goobati mino aawati ha'ikka Addis Ababan loythiri ooththanaw deretetha ha'ikka loythiri giigisanaw issife gidirinne ha'ikka tewaahido nayti minniri daana mala yaagido Addis Ababan ayso wogay issino yaanne haanne waachizayssa denthirinne hayssi xalote aawati woossizayti ammanan eqqirayti loythana yaagiri ha'ikka heedzdzantho derejan Geeshsha Sinodoosey Geeshsha Abune Hiraaqoosenta Addis Ababa ሀገረ ስብከትሲ ha'ikka liqe ጳጳሴ ooththidi doorida. Hayssi qasseka nuna tewaahido nayta ubbatakka ufaysseessi Geeshsha aawatas Xoossay agelgilote laytha lo'o oosa loythiri immana malasi Xoossasi kiya qofay gido yaagaadda qasse hayssa qanthara geegadissi zine qasseka ha'i gimboote aginan gimboote 21 qamman Toophiya giddon Geeshsha Maarama Beete Kiristaaney diza son ubbasonka wolqama bonchoy bonchettides. Godaa Yesuus Kiristoosay qasseka hayqqidi hayqa xoonirinne 40 qammay gakkanaw dumma dumma ogera hawaaratetasi beettidayssi qasse erettidaza. Hayssi hayssa gidishin 40 qamman qasse Gelila asato ay eelleeti yaagiidinne kiitanchati haasayana woshee gakkanaw Godaa Yesuus Kiristoosay salo biiddo addafe ufayssan saron ha'i inte Xoossaa keeththaafe ke'ophite yaagidi haasayida qaala leemiso ooththidi irgete baale zaranne qasseka Geeshsha Maarami baale zaranne issife ooththidi Itoophiya Ortodokse Tewaahido Beete Kiristaaney bonchides. Irgete baalezi irgete baaleza ha'i qasseka gimbote 21 qamman bonchettiza baalezi qasseka beni wode Gibxe dereyn Maarami sunthara keexettida Beete Kiristaana Geeshsha Aya Maarama gimbote 21 dendaranne gimbote 25 qammay gakkanaassi Debre Mixmaaqe geetettiza Beete Kiristaanan 5 qallay gakkanaassi Toophiya asaas xalla gidenna alame asaas ubbaassi ammaniza asaas ammanonta asaas ubbaassi Maarama gallaxettida boncho baaleza qasseka tewaahido nayti Geeshsha aawatara gidiri bonchida. Hayssa baalezi qasse bonchettiza saate Shaggare ሀገረ ስብከቴን addafe nuuni xeegidi kallonta nuuni qasseka suntha saanaw ufayettiza Geeshsha Maarama Beete Kiristaane Woybila Maaramin ha'ikka wonta taani haasayida mala Itoophiya Ortodokse Tewaahido Beete Kiristaane ጠቅላይ ቤተ ክህነት መንበረ ፓትርያርክሲ ዋና ስራ አስኪያጅ gidida aawatara Geeshsha Abune Sawuroosentara issife gidirinne Woybila Maarami wolqama baale bonchida. Hayssa qasseka Geeshsha aawati Abune Sawuroosenti beettiza saate Geeshsha Abune Sawuroosentara daro boncho asati siiqo asati ammanan eqqida asati beettida. Hayssa bootazan qasseka issino gidirinne wolqama baaley bonchettidayssa tewaahido gitatetha erisida. Hayssi qasseka nunakka ubba ufaysseessi ubba televizhine xaabay gakkanaw hayssafe dendiri biirinne Woybila Maarami bonchida. Nuni qasseka ha'ikka ufayettidosi simmiza saate Toophiya giddon diza son ubbason Maarami baaley zine bonchettidosi Hococa Menbere Birhaan Geeshsha Maarami Beete Kiristaanenka zine baaley dumma dumma qaalara wongeley sabbakettiri zimmaarey zammarettiri hani Toophiya nayti loythiri ufayettida. Hayssara qasseka taani ha'i giigarissi wonta gidayssa mala doorettida aawatassi Xoossay agelgilote laytha gujjidi immo nuuni qasseka mule minnana mala Xoossay nuna ubba minthetho. Hayssa gaadda qasseka 50 qamma woy qasseka 50 wontan Godaa Yesuus Kiristoosay waanide yaagiza gidikko ayyaana yeddira wontay erettizayssa. Hayssa gidiza saate Geeshsha Maarama Beete Kiristaane Hococan ay baaley loythiri bonchetteessi. Hayssa qasseka inte yirinne ubbay wonto woggaafe zaari wogga akkay yaagizaarikko sane 1 ubbay yirinne Hococa Maarami bonchanaassi intesi kiita yootays. Kaalliza saate qasseka Wolayttan addafe gita boncho aawati Geeshsha Abune Takle Haymanotenti woossira heerazan ha'i qasseka daro 30 gida laythi taybisira wolqama shuchcha keeththay woy hintsa keeththay Geeshsha Phaaphaaseti aawati daro asay Wolaytta asay Goofa asay Dawuro Konta asay Hadiya Kambata asay shiiqin. ጌሻ አቡነ ተክለ ሃይማኖት ቤተክርስቲያኔ አንጀተና መላሲ ጌሻ አቡነ ይስሐቅ enti qasseka kiitaa Itoophiyaa deraassi gaththida gimboote 24 qamman ubbaykka Wolaytta baanaassi heeran diza asaassi erisayssi Xoossaya maarama nuunara du hayssara giigidossi saamintan qasseka maarama hara miishshara nuuna ubbaa saro siiqon gaaggu Xoossi immo hayssa qasseka ha'i gakkanaw taanara yaa haa giiddo ooththiiddo gam"ida ha'i gakkanaw qaraxaa qaraxiiddo taanara gam"iday nu ishaa siiqo ishaa Daaqonne Jinolosh Beqeleranne taana qasseka prograamaa giigisira shiishshira አስተማሪ ሰባኬ ደበበ ዳንጋሮ ዳንቀራ ግድሪ ፕሮግራማ ኦግዶሲ ኑኒ ቀሰካ አቺ ሳሚንታ ሀራ ኦራት ሚሺ ኤክዲ ያና መላ ኢንቴ ደራ ወሳይ ኑና ማደና መላ ጾሳሲ ኪያ ቆፋ ግዶ ጾሲ ሞ።